belaikai kharang ma sisa no saimono lai thangnai sini borbora hatayo hatai kotoro sini bukumui khoroksa bilu ei bukumui bini je bilu thunai bin nukhungo tin phaisok paija bin kumui je bin bai chera asane hinui bin buprangjwk tlangan thaimani tlangui bin kumui nogo thang tomon jorabo sini je borbora hatayo kaisa truck gari o truck gari bongno feri butharka khanamani bin ma ba bin babani kogo je sumai puila segang truck borok bo yang khoidigi nino agotla hejamara bongno o thangwi dongo je borokno phenai je truck bobo amdidigin thangto to bongno kajino uklukti pherkana uklukti pheroi puila segang bin kumui herjaka gai je tabo bilu bokhai uri thangka bokhai bongko engai bono bin kumui pherjakno bo gobagai kap tomon nugui teisa uklukti phaioi bono pheroi bono bo amo hake ukon thaka tam sarani sagai abo mokoni mukti klaio tini bong nukhungo phai bin ma bai bin babe malaikha tini YTF rok gai tini sini ashram bani YTF rok 100 থেকে 150 YTF phaija belai kharima sisa sung to bo tabung mo jorabo sung bilun sung te kifli tuimeya haipano bin nukhungo sung phaisok paikya phai bin ma babe kok saka te ang additional SP kok saka o meta no kaham ke nene babe jesbang thun sung o je phenai sung bono phiogla justice manan nanai justice jodi manani jodi lekhakai sung democracy way o sung abon bagai sung tisi ready tongo sung movement khlainai anyhow jesbang thun mo je bukumui te buprangjwk je thimani o incident no sung nilakai kosinagla abon bagai jodi kotor jodi te chobak khlaina hakai procession drop theke jodi khlaime hakai sung abo khlainai abon bagai tini je phai manjak phainai chini jotto YTF rokno bai 100 ni above 150 am hai YTF sok paikya chini YTF ashram ang khoroksa YTF ni district president anga tini ro phaioi sung bilun to te ke huti meya haipano bini paithak pandawo kisa suktu nei sung je suktu rangkhok suba phaikya sung teo phainai abon logi sung chini police protection bor kurungnai tam brok update khlai to bongni rang manani compensation manani borok to sung te ke huti meya o borok ni bodla sung compensation busung manan dong abrok dati manang thun jodi mani hangkai abono leri to hangkai sung amon bagibo tiar tongo movement khaini bagi saro pat petrol gari ama haino hi khanawo gabo to manjaka hangkai taw gabo gari NCCPS agabla tongo hangi SDP kok samari aglo abon pore bonga jan procedure pai bok abono phoiti phainai abon pore next time khlai borok busu joti khlai tong khlaiya so 1 weeks bong no nainai 1 weeks ni pore যদি কোনো জাজমেন্ট বা কোনো জাস্টিস মাই বা বরনি যদি কোনো কম্পেনসেশন মাই হাগাই সো মুভমেন্ট খাইনা বন বাগে ই দা ফেলকা ফেরি আবো তো সিয়া ইনসিডেন্ট তো বাহিগে ইনকা আবো সুং মকল বেবনো গিয়া কিন্তু উকলতই থুতাই উরি ওই ফেরজাতই নাংকা আবো তো সুং সাইমানকা গাবন পরে বুফরাংজুক যে বিলু ব বিন কুমুনো কবক মান গই তেইসা বেগ গিয়া ওই বনো মা ভাগে ফেরমানি আবো তো না সাইমানকা কাজেনো আবো তামসানি ইনসিডেন্ট তো বাহিগে মকল নুগিয়া কিন্তু কাইসা আবো kaisa borok mane pherja goite kaisa ulobin bagai saki rok riban hoya bora jate khormuni na painani amo haiki target khaida phe gabo saimali amo haino target nainai khakhaida ngai ta police rok suno ensure khaikya kok saka boro dati no abono nainai hinai plus o je phenai gari o gari bo manjaka ngai je gari chalok nai botini sini baijal outpost to phai tongo PS phai tongo selnar khana bagai amon pore phada ta mong sung nainai tinan logi phaisa boja sini YTF ni ashram bani president mojang sapir tongo sini promotion leader sini ata bijoy ti kabangma sini vice president ata binando ti YTF jotto phaisok baijak sung yogla khaisi sungni rakhai tongla YTF bubagar me warriors sung sob somoy no ready tongo sin do phano jodi sa khaikai o sakani sa ni mukabila khain bagi sung ready sung nainai 1 week ba 2 week sung nainai tam police rok tam khlai tong abon pore jodi sung kuno justice mai hagai sung lamo ongkhri justice mana bagai sung tiar tong movement khalen bagai truck bolte baba hai